S temɣawla, ncallah. Qqaren-d yiwwas yiwen akkagi d ababat yuɣ-d yiwet ṭunubil. Ṭunubil d tajdidt, yeǧǧa-tt akkagi, iṣubb-d yiwen n mmi-s yesɛa 7 snin, 8 snin. Yella akked-s, amek i qqaren tura, amesmar. Yeṭṭef akkagi, ijerred-itt cwiya akkagi. Yusa-d baba-s mi iwala akkenni, yeṭṭef-it akkagi, yewwi-t s axxam, yewwet ifassen-is. Yenna-k ami s-yerẓa iḍudan-is. Armi wwin-t en urgence, wwin-t ar sbiṭar. Wwin-t, yeɛni, s reffu-nni, ur yeẓri acu yexdem. Armi d-nnan, llan kra iḍudan-ines ur ttuɣalen ara, kksen-asen-ten, axaṭer yerẓa-t, yerẓa-t n ṣṣeḥ. Mbeɛd yeqqim akkagi, yuɣal yendem, yendem ababat-agi, axaṭer acu i yexdem, d yexdem lḥaǧa lmunker. Iɛeggeb mmi-s. Iɛeggeb mmi-s. Iṣubb-d akkagi ar ṭunubil-ines. Yenna-k mi d-iwweḍ akkagi, iruḥ iwala anda akken i ijerred akken, yenna-d yufa. Yenna-yas: "أحبك يا أبتي." Yenna-yas, yekteb dinna: "A baba, ḥemmleɣ-k." Yenna-yak wagi tellement ur yewwiḍ, ur yezmir ara, yuɣal yertakeb lmunker annect-a, iruḥ yenɣa iman-is, intaḥer-d. Ɣef ayɣer? Axaṭer iwala belli yeḍlem. Donc, lɛaqiba, yiwen ma yerfu, ilaq ad ixemmem mliḥ, mliḥ lɛaqiba-ines, ilaq ad iṭṭef iman-is, ilaq ad isusem, ad ibeddel, ad ixzu cciṭan, u ncallah Rebbi ɛezza wa jall ad t-iɛawen, ad tɛeddi taluft-nni, ad yuɣal amek yella, ncallah. Akkagi, ncallah, wagi d ddwawi ɣef ureffu-yagi. Ad k-yeɛfu Rebbi.